Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Allahumma inni asbahtu minka fi ni'matin wa afiyatin wa sitrin fa atimma alayya ni'mataka wa afiyataka wa sitraka fid dunya wal akhirah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Amma ba'du. Para bapak, para ibu sedaya ingkang kula hormati, alhamdulillah wonten ing enjang menika kita saged thalabul ilmi, pados ilmu untuk bekal kita semuanya gesang wonten teng donya lan gesang mangke teng akhirat. Imam Syafi'i ngendika, sinten tiyangipun ingkang pengin sukses teng donya monggo kedah gadah ilmu. Sinten tiyangipun ingkang pengin sukses teng akhirat monggo kedah gadah ilmu. Sinten tiyangipun ingkang pengin sukses dunya lan akhirat monggo kedah gadah ilmu. Man arada dunya fa'alaihi bil ilmi wa man arada al akhirah fa'alaihi bil ilmi wa man aradahuma fa'alaihi bil ilmi. Masyaallah. Terus enjang punika kita insyaallah pados sangu kita gesang teng dunya lan teng akhirat insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kita mlebet teng ayat kawan dosos kawan mbok nawi dugi 50 kali lagi. Dugi Lampung insyaallah. Surat Al-Qalam. Monggo kita waos surah Al-Fatihah tungraditu billah lajeng maos ayat sekawan dosos kawan. Kita reakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fadharni wa may yukadzibu bihadzal hadits sanastadrijuhum
min haitsu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin am tas'aluhum ajran fahum mim maghramin muthqalun am indahumul ghaibu fahum yaktubun fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil hut idh nada wa huwa makzum laula an tadarakahu ni'matum mir rabbih lanubidha bil ara'i wa huwa madhmum fajtabahu rabbuhu faja'alahu minas salihin wa iyyakadul ladzina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dzikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dzikrul lil alamin. Shadaqallahul azim. Para bapak ibu sedaya ingkang kula hormati, wonten sekedhik kula lemaca salah kala wingi ayat kawandosa kalih. Yauma yukshafu kedahipun boten panjang ning kula maca keliru. Yauma yukshafu klentu. Kedahipun yauma yukshafu. Yauma pada hari yukshafu disingkapkan ansaqin dari betisnya. Allah menyingkapkan betis nggih. Menyingkapkan betis menika napa nggih? Tegesipun wekdalipun menika meh telas. Mau terjadi kiamat kok orang-orang tidak mau bertaubat. Nah, ngaten nika yauma yukshafu an saqi wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Sedaya mangke kita ambali kala wingi nggih, sedaya mangke diken sujud. Tiang-tiang menika diken sujud sedanten. Karena bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa jaa rabbuka wal malaku Soffan soffa wonten teng surat Al-Fajr nggih. Allah datang untuk mengadili dan semua diminta untuk bersujud. Ning napa fala yastati'un. Tiang-tiang ingkang boten biasa sujud kangelan. Yang tidak biasa sujud menika boten purun Bapak Ibu sekalian. Sujud nekuk ngaten iki boten purun piyambakipun menika. Karena memang punggungnya tidak pernah dipakai nekuk. Tidak pernah nekuk. Naudzubillah. Fala yastati'un. Boten saged. Tidak bisa bersujud. Naudzubillah min dzalik. Memang ngaten Bapak Ibu sekalian. Akhirat menika gambaran kita gesang teng dunya. Gambaran gesang kita teng dunia. Akhirat itu gambaran kita di dunia. Di dunianya seperti apa? Nanti di akhirat yang ngaten niku Bapak Ibu sekalian. Nggih. Mila kita niku gesang lan niku gambaran. Benjang niku kados pundi mangke kita teng mriku. Mila menawi saged Bapak Ibu sekalian, kita niku pun merencanakan. Sudah merencanakan dari sekarang. Kira-kira nanti itu pantas nggak kalau saya itu masuk di surga Firdaus misalnya pun. Saya pantas boten toh dengan kelakuan saya, ucapan saya, semua perilaku saya itu pantas napa kinten-kinten.
masuk surganipun Gusti Allah. Masya Allah. Kadaipun ngaten nika ingkang disebat muhasabah. Muhasabah. Nggih. Lajeng kalau wingi kita sebatakan khasyiatan absaruhum tarhaqum dhillah, khasyiah tertunduk absaruhum pandangannya mboten wantun, tidak ada yang berani menatap, tidak ada yang berani melihat ke atas nggih. Tarhaquhum dhillah, tapi dhillah napa tertunduk itu karena hina. Karena hina. Insyaallah nggih. Karena hina wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Padahal mereka ketika diminta untuk bersujud kepada Allah wa hum salimun, sebetulnya mereka itu bisa. Ketika diminta sujud di dunia niku janipun saged Bapak Ibu sekalian. Aslinipun. Lah sujud lah naming nekuk mawon toh. Siapa orang bisa gitu. Siapa orang bisa. Ning piyambakipun mboten purun. Mboten purun ketika di dunia, maka di akhirat dia tidak bisa melakukan sujud. Asli mboten saged sujud. Fala yastati'un mboten saged sujud. Masyaallah. Nauzubillah. Subhanallah. Kita lajengaken teng ayat sak menika. Bismillahirrahmanirrahim. Fadharni wa may yukadzibu bihadzal hadits sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Wahai Muhammad, ngendikanipun Gusti Allah, serahkan urusan yang seperti itu untuk saya saja. Tegesipun tiang-tiang ingkang boten purun iman dumateng Gusti Allah rikala teng dunya, sudah bukan menjadi urusanmu, itu menjadi urusan aku saja. Ngantikanipun Gusti Allah. Dados Bapak Ibu sekalian, Kanjeng Nabi menika tidak memberikan sampai orang itu iman, ya? Tapi memberikan peringatan mawon. Memberikan peringatan contoh. Kirang nopo kehidupanipun Abu Jahal, Abu Lahab dekat dengan Rasulullah SAW, Bapak Ibu sekalian. Secara keturunan dicelak wong pamanipun. Nggih. Secara geografis tegesipun tempat tinggalnya mboten terlalu jauh. Benten kali kita teng Indonesia, Mekah teng mriko tebih. Kira-kira 12 jam. Tapi kita beriman. Abu Jahal kok mboten beriman. Abu Lahab kok mboten beriman, Bapak Ibu sekalian. Karena yang memberikan hidayah menika Gusti Allah. Kanjeng Nabi memberikan peringatan mawon. Abu Thalib misalipun. Abu Thalib disami Bapak Ibu sekalian. Kirang nopo? Piyambakipun nggih pamanipun. Nggih. Paman kandung. Lajeng secara geografis gitu dekat nggih. Napa malih? Yang ketiga, beliau itu juga menyokong kegiatan dakwahipun, membantu kegiatan dakwahipun. Ning boten kersa mau syahadat. Boten kersa mau syahadat. Orang-orang yang seperti itu tidak mau beriman, fadharni, biarkanlah menjadi urusanku saja. Wa may yukadzibu bihadzal hadis, mereka orang-orang yukadzibu mendustakan bihadzal hadis, bihadza ini al hadis, maksudipun menika Al-Qur'an. Tidak mau percaya dengan Al-Qur'an. Kalau wingi sampun nggih Bapak Ibu sekalian, mereka menganggap Al-Qur'an itu adalah ucapan-ucapan bohong dari Rasulullah SAW, sihir. Napa malih disebut menika sangat kathah Bapak Ibu sekalian, itu ucapan Masya Allah, mereka mendustakan, yukadzibu bihadal hadis. Lajeng kados pundi? Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Sanastadrijuhum, maka akan kami berikan
istidraj. Pirsa istidraj Bapak Ibu nggih. Sanastadrijuhum ngaten. Istidraj menika mekaten. Darjatun menika undak-undakan. Undak-undakan nyun sewu. Undak-undakan Bapak Ibu sekalian. Tangga nggih. Nah nika orang itu semakin sana semakin naik kata nika nggih. Semakin naik. Diberikan nikmat kesehatan tidak pernah dipakai untuk ibadah, diberikan kekayaan tidak pernah dipakai untuk ibadah, terus munggah teras. Diberikan oleh Allah di napa nggih naminipun jawinipun. Dilulu nggih, dilulu terus ngoten nika. Mangke dugi mriki dia akan jatuh. Akan jatuh. Jatuhnya kapan? Nanti di akhirat. Di akhirat. Imam Wahbah Az-Zuhaili memberikan anu ini mboten ngaten iki, ning medak. Nah. Wonten teng Tafsir Al-Munir nggih. Orang diberikan kekayaan, diberikan kekuasaan, diberikan jabatan dan sebagainya, tapi tidak mau beribadah kepada Allah, itu pada dasarnya dia turun. Turun mboten naik, mboten naik. Terus turun. Mboten krasa piyambakipun. Mboten krasa terus ngoten nika. Jadi Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, mboten wonten tiyang ingkang celak kali Gusti Allah kok berbuat maksiat, mboten wonten. Tidak ada orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala kemudian dia itu melakukan maksiat. Orang-orang yang tidak mau beriman pada Allah Subhanahu wa taala diparingi rezeki kali Gusti Allah napa mboten? Diparingi Bapak Ibu sekalian, tetap diparingi kali Gusti Allah. Masya Allah, Gusti Allah niku kirang napa malih. Orang tidak mau menyembah, tidak mau nuruti aturanipun Gusti Allah, ning Gusti Allah paring rezeki. Soyo dangu, soyo kata ngoten nika terus mawon. Dia tidak pernah sholat, dia tidak pernah ke masjid, dia tidak pernah ngaji, ning rezekinipun lancar. Nika ingkang disebut istidraj. Ingkang disebut istidraj. Nauzubillah min dzalik Bapak Ibu sekalian. Saged minggah, saged medak. Bisa naik, dikasih terus mangke ujung-ujungipun menika nek piyambakipun sampun boten wonten jruk anjlok ngoten nika. Ingkang angka kali Imam atau Syekh Wahbah Az-Zuhaili memberikan ilustrasi menika medak. Kenapa turun? Karena sesungguhnya orang yang diberikan fasilitas kekayaan, jabatan, posisi napa mawon tapi tidak mau tunduk kepada Gusti Allah sakjanipun piyambakipun menika lagi turun boten krasa Bapak Ibu sekalian. Alhamdulillah. Ngaten Bapak Ibu sekalian wonten ilustrasi. Tiang kali kewan menika bentenipun napa? Akal nggih. Akal nggih yo beda Pak Jamal ya manusia duwe pakaian, manusia hewan tidak punya pakaian. Leres Bapak Ibu sekalian, orang dengan hewan menika, dengan binatang menika akal. Yang membedakan itu adalah akal. Menawi posisi ini pun kinten-kinten iki kewan nika mriki misalipun manusia harusnya teng mriki, ngaten nggih. Ngaten niki. Menawi wonten tiyang kok perilakunipun nika sami kali kewan, ngaten niki Bapak Ibu sekalian. Nek ngaten niki sakjanipun piyambakipun menika sak ngisore kewan. Mengapa begitu? Karena niki mboten gadah akal. Manusia yang punya akal kok sami perilakunya berarti sak ngisore kewan Bapak Ibu sekalian. Balhum adol. Bahkan dia lebih rendah daripada hewan. Naudzubillah min dzalik. Tiang
tiyang kok kados ayam. Nyuwun sewu. Ayam rak nek maem nika mboten peduli jane sinten ngaten lho. Ngono iki totol. Ngaten nika. Tegasipun tidak harus ayam mboten iki halal apa ora ngaten nika. Mboten wonten ayam sik ngaten nika. Ini halal atau tidak ada. Pokoknya makan terus ngaten nika. Manusia seperti itu. Ada manusia yang seperti itu. Ambil sana sini halal nopo haram mboten peduli. Nika sakjanipun sak ngandhapipun ayam. Ayam menikah. Ayam kok menikah? Ayam kawin menikah mboten perlu teng KUA. Tidak perlu ke kawin mawon. Maaf nyun ngapunten. Dengan siapa saja, maaf. Ngoten nika. Nek wonten tiyang kok ngaten nika, nyun sewu. Orang kok seperti itu melampiaskan kebutuhan biologisnya waton mawon nyun sewu. Itu dia sedang berada di posisi lebih rendah daripada hewan. Karena manusia punya akal. Nek ayam boten. Jadi waton mawon nek ayam. Nggih. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Nika ingkang disebut istidraj. Dilumo di napa? Dilulu kali Gusti Allah. Terus ngaten nika nanti pada saatnya diambruk. Naudzubillah min dzalik. Kita nggih nyun sewu Bapak Ibu sekalian kedah atos mensikapi harta kekayaan aset yang dimiliki oleh kita. Bapak Ibu sekalian kedah evaluasi ini nikmat atau istidraj. Harus dipun muhasabah terus Bapak Ibu sekalian. Aku lancar rezekinipun, kok mboten nambah imanipun, mboten nambah ibadahipun atas Bapak Ibu sekalian. Nek kula biasa mangan tempe ngoten nggih. Oh bakwan nggih. Mlauh bakwan ngoten Ibu. Mlauh bakwan ngoten nika. Ngerti-ngerti pikantuk rezeki, ya tumbas tongseng napa sate ngoten lho. Kedahipun bibar maem sate menika, ibadahipun ditambah. Harusnya begitu. Nek menawi maem tempe ibadah yang ngaten iki biasa ngaten niku bar maem sate nggih kedahipun ditambah napa tahajudipun napa zikiripun napa maos Qur'anipun ngaten niku kedahipun supaya rezeki kita itu betul-betul dipakai untuk nambah kebaikan niku ingkang disebut nikmat nggih. Tapi kalau orang dapat rezeki banyak terus kemudian ibadah yang mboten tambah atas Bapak Ibu sekalian atas nika. Nggih. Kita lajengaken sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Istijraj berangsur-angsur mboten krasa min haitsu la ya'lamun yang mereka tidak mengetahui kapan datangnya, terus bagaimana bentuknya dan seterusnya. Naudzubillah. Tsumma naudzubillah. Kiko sanastadrijun. Allah ngendika kali Kanjeng Nabi, "Fadharni wa may yukadzibu bihadzal hadis sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun." Biarkanlah Muhammad ini menjadi urusanku saja bagi orang-orang yang tidak percaya kepada Al-Qur'an ini. Nanti kami akan memberikan tahapan seperti itu. Min haitsu la ya'lamun, dan mereka itu tidak mengetahui.
koyoke terus hidupnya enak terus, tapi kemudian nanti akan mendapatkan amnapa naminipun siksaanipun. Wa umli lahum inna kaidi matin. Wa umli lahum, dan aku memberikan jeda waktu nih, memberikan jeda supaya nopo Bapak Ibu sekalian, supaya orang itu diberi kesempatan untuk bertobat. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, mengapa sampai hari ini kita menika tesih gesang? Panjenengan pengen gesang napa cepet sedo? Kenapa hari ini kita masih bisa bernafas? Karena Gusti Allah tesih memberikan kesempatan bagi kita untuk bertobat, Bapak Ibu sekalian. Jangan kita merasa senang dulu. Oh, masih diberi kesempatan untuk menikmati hidup terus. Tapi ingat bahwa hidup kita diberi perpanjangan waktu menikah supaya kita bertobat dumateng Gusti Allah. Loh Pak Jamal, kami itu kan sudah beriman, kok disuruh bertobat? Jadi Bapak Ibu sekalian, karena tidak ada di antara kita yang tidak punya dosa. Tidak ada di antara kita yang tidak punya salah. Mesti wonten dosa lan lepatipun. Nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, wa umli lahum, diberikan kesempatan. Tapi yang kedua, wa umli lahum, diujo kali Gusti Allah. Tadi yang pertama itu artinya diberikan kesempatan oleh Allah untuk bertobat, tapi yang kedua ini diujo kali Allah. Terus ngaten nika kados nika wau tangga menika wau. Diberikan napa niki diujo terus ngoten. Inna kaidi matin, sungguh kaid menika mekaten. Kaid menawi dipun pasangaken kalih menungso napa makhluk niku artosipun menika tipu daya. Inna kaidasyaitani kana dhu'ufa. Sesungguhnya tipu daya setan itu lemah. Nggih. Menawi kaid gandenganipun kalih menungso napa setan napa iblis menika artosipun menika tipu daya. Tapi kalau digandeng kali Gusti Allah, inna kaidi matin, sesungguhnya napa Gusti Allah nipu? Mboten nipu nek Gusti Allah, mongko disebat rencana, diartikan sebagai rencana. Inna kaidi, sesungguhnya rencanaku. Nggih, matinun, sangat matin menika sangat kuat, nih, sangat teguh, sangat kuat menika nggih. Inna kaidi matin. Ngaten Bapak Ibu sekalian, menawi terjemah menika tidak boleh letterlek. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Wa makaru wa makarallah, biarlah kamu membuat makar, maka makar Allah. Masa Allah membuat makar? Ngaten nggih. Makar menika napa? Kempalan tiang punya rencana jelek niku naminipun makar. Masa Gusti Allah kagungan rencana jelek? Lah mboten. Maka menterjemahkan kalau untuk Allah Subhanahu wa taala, maka artinya itu dibuat yang positif. Kaid artinipun boten positif asalipun, tapi untuk Allah dibuat positif. Inna kaidi matin, sesungguhnya rencanaku. Bukan ini sesungguhnya tipu dayaku mboten kenging.
Mboten kenging kalau menerjemahkan Al-Qur'an menika. Bapak Ibu sekalian, kita lajengaken sekedhik. Am tas'aluhum ajrum fahum mim maghramin muthqalun. Am apakah tas'aluhum kamu memberikan ajron upah, fahum mim maghramin muthqalun. Apakah engkau Muhammad memberikan upah atau imbalan kepada orang-orang kafir sehingga mereka itu musqalun, merasa berat untuk membayar hutang kepada Nabi Muhammad. Ingatan Bapak sekalian, kenapa mereka itu tidak mau beriman kepada Gusti Allah, tidak mau beriman kepada Al-Quran? Apakah karena kamu itu menghutangi mereka sehingga mereka itu berat untuk nyaur? Boten jawabanipun, boten. Kanjeng Nabi tidak pernah memberikan hutang kepada mereka supaya kamu ora usah tak utangi ngaten nika. Terus kemudian mereka merasa berat, ini boten. Nggih. Am indahumul ghaibu fahum yaktubun. Am apakah indahum bagi mereka al ghaibu, mengetahui yang gaib, fahum yaktubun, lajeng piyambakipun menika tiang-tiang kafir Quraisy menika memuliakannya. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, tiang-tiang kafir, tiang Quraisy menika apakah napa naminipun nggih? Apakah mereka itu mengetahui sesuatu yang gaib, sesuatu yang gaib menika Gusti Allah, para malaikat dan sebagainya. Kemudian mereka itu merasa fahum yaktubun, dan mereka menuliskan ngaten mawon. Bapak Ibu sekalian, napa-napa mawon ingkang boten ketingal mripat kemudian boten saged dicepeng menika disebut gaib. Disebut gaib. Mata saya hari ini hanya bisa melihat wonten kipas angin, wonten lampu, wonten gendeng teng ngajeng menika, ngaten nika. Itu namanya itu hadir. Hadir menika ada. Ning griya-griya sik temrika, sungai winanga, lajeng pasti, lajeng mrika wonten jalan dongkelan, mrika wonten tugu, ketinggal apa mboten? Mboten ketinggal. Ingkang mboten ketinggal menika disebut gaib. Pertanyaanipun, kinten-kinten kathah pundi ingkang ketinggal napa ingkang mboten ketinggal? Ingkang mboten ketinggal Bapak Ibu sekalian. Yang tidak kelihatan itu jauh lebih banyak, lebih banyak. Saya gambarkan ngaten. Gaib menika wonten 3. Gaib itu ada 3 ingkang disebut gaib. Setunggal, satu disebut gaib nisbi, kedua disebut gaib mutlak, ketiga disebut gaibul gaib. Gaib menika wonten macam-macam Bapak Ibu sekalian, wonten 3 menika. Dados napa naminipun? Malaikat kalih jin niku gaib. Niku Gusti Allah kalih jin menika gaib sami. Tapi mereka ada tingkatannya. Tidak bisa melihat. Napa jin saged mirsani Gusti Allah? Tidak. Mboten saged, mboten saged. Kita lihat. Gaib nisbi menika gaib paro-paro. Paro-paro nika napa? Gaib mboten tenanan. Ning saged dirasake. Angin. Napa contonipun? Napa, Pak? Angin misalipun angin. Angin menika gaib janipun, ning saged dirasake.
Napa malih? Udara, listrik. Listrik nika wonten napa mboten? Listrik nika wonten Bapak Ibu sekalian. Ning ketinggal setrumipun. Mboten ketinggal setrumipun. Nika gaib. Gaib nisbi. Nika nggih. Ning sampun dicepeng listrik nika nggih, mangke kesetrum. WA. Panjenengan ngirim WA atau ting atau niki gaib Bapak Ibu sekalian. Niki gaib. Ning gaib nisbi naminipun. TikTok lah TikTok napa malih. Napa mau niku termasuk gaib nisbi. Ada dan bisa dirasakan. Mboten ketinggal ning saged dirasakan. Sakjanipun Bapak Ibu sekalian, nek panjenengannya peng HP piyambak-piyambak ngoten niku, kirim-kiriman ngoten, teng mriki jane sliwar-sliwer ngoten niku. Aslinipun ngoten niku. Niku gaib nisbi naminipun. Mboten ketinggal, ning aslinipun ngoten niku. Wah, sangat niku. Saya kirim ke Pak Pargi ting mriko. Niku saya mriko mriki ngoten niku. Oh, sibuk sangat teng alam gaib menika sibuk sangat sanipun. Nggih. Ingkang angka kalih menika gaib mutlak. Gaib mutlak menika kados surga. Neraka. Nggih. Niku termasuk arsy, terus nama-namin kursi ngoten nika termasuk gaib mutlak. Nggih. Oke. Lajeng kita sakniki dugi sakniki mboten saged belum bisa melihat surga neraka nggih. Sinten ingkang sampun piknik teng mriki? Dereng wonten teng surga piknik. Studi banding. Studi banding teng surga nggih. Sampun teng neraka teng surga mawon. Lajeng ingkang angka 3 menika ghaibul ghaib. Menika naming Gusti Allah. Ghaibul ghaib nggih, Gusti Allah. Gusti Allah mawon yang maha gaib menika Gusti Allah. Nggih. Kula nate mbok menawi nggih. Tulisanipun Allah menika mekaten. Berapa kali saya sampaikan nggih. Ibnu Athaillah As-Sakandari ngendika mekaten, nama Allah itu juga unik. Ngendikanipun piyambakipun menika. Allahu alif lam lam ha. Nggih. Menawi dipun icali alifipun ini masih berarti Allah. Lillahi bahasanya. Karena Allah, masih ada Allahnya. Kalau diilangi satu lagi dibaca lahu. Lahu itu bagi Allah. Masih ada Allahnya. Kalau lamnya dibuang lagi menjadi hu. Hu itu artinya huwa, dia. Siapa dia? Allah. Ngoten nika. Menawi hunipun ical, ini yang disebut ghaib. Tidak ada ghaib. Siapa yang ghaib? Allah. Yang ghaib itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Bapak Ibu sekalian, menika nisbi, mutlak dan ghaib. Nek jin di mana? Enten wonten jin menika. Jin temu dikinten-kinten Bapak Ibu sekalian. Teng mriki leres. Jin itu ada di sini. Nisbi. Mboten wonten kang dirasake. Nek panjenengan mlampah jam 1 dalu mriko merinding. Rasa merinding bisa dirasakan. Bisa dirasakan, tapi tidak ada sebetulnya. Ada tapi memang tidak kelihatan oleh mata kita. Tapi kemudian bisa dirasakan efeknya. WA nika nggih saged dirasake ta wonten bentukipun. Jin tidak kelihatan juga, nisbi. Jin itu termasuk yang nisbi, nggih. Kita lajengaken Bapak Ibu sekalian, am indahumul ghaibu fahum yaktubun. Ataukah mereka mengetahui yang gaib? Padahal sebetulnya mereka juga tidak mengetahui, sama dengan kita Bapak Ibu kan. Lalu mereka menuliskannya. Mereka tidak mengetahui yang gaib. Ngaten Bapak Ibu sekalian. Tiang-tiang menawi mboten tiang lah. Nek kita menika diparingi pirsa kali Gusti Allah, dibuka
sedaya ingkang ghaib menika ketingal. Misalipun kira-kira kita menika badhe iman apa mboten beriman kali Gusti Allah. Misal nggih, misalipun ingkang ghaib menika ketingal sedaya Bapak Ibu sekalian. Misal kita nika badhe iman apa mboten iman kali Gusti Allah? Badhe iman Bapak Ibu sekalian. Nggih. Mila Bapak Ibu sekalian, beriman kepada yang gaib menika menjadi rukun iman. Antu'minu billahi wa malaikatihi menika gaib sedanten. Beriman kepada Allah, beriman kepada malaikat menika termasuk bagian iman yang utama. Nggih. Baru wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir. Wal yaumil akhir termasuk yang gaib. Qadar nggih termasuk yang gaib menika. Nek kita menika ngiman pirsa Gusti Allah ngaten nika, mosok mboten iman. Mboten mungkin ketahipun. Ning Bapak Ibu sekalian, nek kita dipirsani diberikan Allah dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala, si ghaib menika ketinggal, kita menika bingung Bapak ting sliwer ngoten nika, sliwer. Oh, bingung. Arep ning pasar mawon akeh WA ngoten nika, ting sliwer ngoten nika. Inggih Bapak Ibu sekalian estu. Maka kemudian kita nika cukup dengan tidak mengetahui sesuatu yang gaib ning kita kedah iman. Temateng sedaya ingkang gaib menika. Nggih. Jin itu ada. Malaikat itu ada. Nggih. Hari kiamat itu ada, Gusti Allah menika ada, nika gaib. Nah, kita kedah ngiman ingkang kedah iman dumateng napa-napa ingkang boten ketinggal menika, nggih. Ngaten-ngaten iki nyun sewu Bapak Ibu sekalian. Teng barat menika mboten diwulangke. Teng barat menika sanes menika senggotan nika sanes. Mriku maksudipun. Teng Eropa ngaten-ngaten nika mboten diwulangke. Karena yang diajarkan itu dua. Satu, ingkang ketinggal. Sesuatu yang kelihatan. Yang kedua fakta nggih Mbah, ada kelihatan. Makanya penelitian barat menika adalah sesuatu yang kelihatan mawon. Yang kedua yang dianggap masuk akal. Naming kalih. Nek mboten masuk akal tidak diteliti, tidak dilakukan penelitian, tidak diwulangke. Nek teng kita tiga. Satu kelihatan secara fisik, yang kedua masuk akal, dan yang ketiga menika gaib. Nah, nika tiyang Islam menika belajaripun tiga menika. Nek teng nika wau, teng Eropa, teng Amerika nika mboten, dua saja. Niki bentenipun kita kalih tiang-tiang barat menika. Masya Allah. Kita langkung lengkap Bapak Ibu sekalian, insyaallah nggih. Bapak Ibu sekalian kang kula hormati, tesi wektalipun nggih. Fasbir li hukmi rabbika wa la takun ka sahibil hud idz nada wa huwa makdzum. Fasbir, sabarlah li hukmi rabbika, saking ketetapanipun Gusti Allah. Wala takun ka sahibil hud, dan jangan sampai kamu seperti sahibil hud. Sahib itu yang mempunyai, hud itu adalah ikan. Nggih. Ikan nyebat nonton sing nyebat ikan paus, nonton yang nyebat ikan napa namanya syak menika napa? Ikan hiu nggih. Idnada wa huwa makdzum. Ketika nada dia memanggil wa huwa makdzum. Kemudian dia itu marah. Ngaten Bapak Ibu sekalian. Ayat ini bercerita tentang awalipun surat Al-Qalam, yaitu nun. Nun menika bentukipun kados wajan. Kados wajan menika. Lajeng teng inggilipun wonten titikipun. Ada titiknya.
Wajanipun menika seperti perutnya ikan. Lajeng titiipun menika Nabi Yunus alaihi salam yang ditelan oleh ikan menika. Surat menika diawali kali nun wal qalami wa ma yasturun niku wau nunipun. Ceritanya baru sampai tentang Nabi Yunus niku temriki 48. Ngaten Bapak Ibu sekalian. Nabi Yunus alaihi salam menika keturunanipun Nabi Ishak. Nabi Ishak. Nabi Ishak nika putranipun Nabi Ibrahim alaihissalam. Nggih. Leres nggih. Nah, nika hampir sedaya menika nabi-nabi menika dipun utus menika di tempat halamannya, di tempat kampung halamannya. Ning Nabi Yunus menika mboten. Nabi Yunus menika diutus ke daerah Ninawa naminipun. Ninawa. Menika teng pundi? Sakniki disebat Mosul. Mosul menika teng negeri Irak. Teng negeri Irak. Sakniki wonten bagian negara Irak menika Mosul nggih teng mriku. Tapi Bapak Ibu sekalian, selama 33 tahun berdakwah Nabi Yunus menika, sinten sik melu sing purun beriman? Pinten cacahipun? Naming kalih. Hanya 2 orang yang mau beriman kepada Nabi Yunus. Ikut ajakan dakwahipun Nabi Yunus alaihi salam aten nika. Dikandani mboten purun 3 tahun menika dangu napa mboten? Dangu Bapak sekalian. Sing melu menika naming insyaallah cuma 2 orang. Masya Allah. Mangke Nabi Nuh sami 950 tahun berdakwah Bapak sekalian. Ingkang melu nika nggih sithik, Masya Allah nggih. Nika keteguhan seorang terhadap kebenaran. Ajarkan terus tentang kebenaran. Bapak Ibu sekalian, dikandani kali Nabi Yunus menika, kaum Ninawa menika mboten purun. Mboten purun setelah 33 tahun menika. Lajeng ya wis nek ora gelem aku tak lunga wae. Ngaten niku Bapak Ibu sekalian. Wa huwa makdzum piyambakipun menika kados napa mangkel ngaten nika. Mangkel piyambakipun Nabi Yunus menika. Kisah ini sangat populer nggih. Terus kemudian dia pergi melewati laut menika. Numpanglah beliau itu di perahu yang banyak barangipun menika. Ternyata terjadi napa nggih mboten seimbang. Mboten seimbang peraunipun menika. Oleh. Kebiasaan nahkoda itu kalau ada seperti ini ada orang yang melarikan diri. Ada orang yang melarikan diri ngoten nika. Disuda wae ngoten nika. Nah, mesti rak mboten purun. Oh, sapa sing arep jebur teng laut ya mboten purun. Mboten purun. Diundi Bapak Ibu sekalian, diundi. Ngoten nika, kados arisan nika Bapak Ibu sekalian. Ternyata si medal nika Yunus. Dikocok malih. Oh, sapa kocok malih. Medalipun Yunus malih. Ping 3 medalipun Nabi Yunus alaihi salam menika. Nabi Yunus karena memang sudah ketetapan dari kesepakatan dari nahkoda dan para penghuni penghuni perahu nika akhirnya pun jebur. Masuklah dia di laut az-zulumat. Dia merasakan kegelapan 3 Bapak Ibu sekalian. Pertama, kegelapan perut ikan. Yang kedua, kegelapan dasar laut. Yang ketiga, kegelapan malam hari. Panjenengan bayang nggih. Mlebet teng jero weteng menika mboten sekeco lho Bapak Ibu sekalian. Masuk di dalam itu bukan
mboten ketinggal napa-napa, gelap ya Allah. Campur kali kotoran. Kalih kotoran hewan menika, kotoran ikan menika. Masya Allah campur nika. Mboten wonten riwayat ingkang kula waos menika pinten dintenipun teng mrika. Di dalam itu Masya Allah. Napa Bapak Ibu sekalian yang disampaikan? Tersadarlah Nabi Yunus alaihi salam dan kemudian membaca donga menika saya sangat. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Diwaos Bapak Ibu sekalian, diwaos kali Nabi Yunus menika. Diwaos la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa terus mawon ngetika. Dilalah ana apa ikanipun menika mules. Berarti Mas, mules Bapak menawi krasa mules ngaten nika ya ngapunten. Karena Allah mentakdirkan, karena Allah pengen memberikan pelajaran. Hai Yunus, kamu itu jangan lari dari tanggung jawab. Dakwahmu itu di sana, di Ninawa. Kenapa kamu melarikan diri? Wa huwa makdzum. Sambil nesu ya Mbak Ipun marah teng ayat lian itu mughadiban, keluar marahnya Nabi Yunus. Kamu itu jangan lari dari dakwah. Dakwahmu itu di sana. Kenapa kamu lari? Maka kemudian ditelan. Naudzubillah. Bapak Ibu sekalian, mules. Mules menika lajeng ya Allah diutahke menika, dilemparkan ke pantai menika nggih teng Depok nggih. Dilemparkan. Tapi subhanallah, Allah itu menumbuhkan pohon labu. Pohon labu menika, kenapa pohon labu? Karena daunnya itu bisa menutupi panas dan dingin, nggih. Lebar nggih. Kemudian labunya itu bisa langsung dipun konsumsi, dipun makan, nggih. Karena nyun sewu Bapak Ibu sekalian, kados tiyang menika mriyang, sakit, di dalam itu tidak mengkonsumsi apa-apa, tidak melihat apa-apa, campur dengan kotoran, mesti mriyang, mesti sakit. Maka kemudian dilemparkan di pantai, kemudian Allah tumbuhkan itu pohon labu menika untuk mengkonsumsi. Sadar Nabi Yunus alaihissalam akan kesalahannya, bertobat Nabi Yunus akan kesalahannya itu, lajeng piyambakipun Masya Allah merasa menyesal, kemudian pergi lagi ke Ninawa. Ternyata orang Ninawa menika sampun tobat sedanten. Sudah insaf semuanya Bapak Ibu sekalian, sampun tobat. Masya Allah, ini pelajaran ini pun Masya Allah kata sangat ya. Nabi Yunus bertobat, terus kemudian orang-orang bertobat. Masya Allah, niku subhanallah, luar biasa. Masih wonten telepon? Oke. Nggih. Laula an tadarakahu ni'matun mir rabbi lanubidha bil ara'i wa huwa madhmum. Sekiranya dia tidak segera mendapatkan nikmat dari Tuhannya, pastilah dia dicampakkan ke tanah, tandus dalam keadaan madhmumun, tercela. Dicampakkan oleh Allah Subhanahu wa taala di tanah yang tandus menika, Nabi Yunus menika dalam kondisi yang tercela. Tapi wonten laula, andaikan nggih, sekiranya tengajengipun laula antadarakahu, berarti dilemparkannya Nabi Yunus menika boten tercela. Boten tercela, tapi karena diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah, sinten tiyang sih ya Allah masuk dimakan, tapi dimakan menika mboten dikunyah nggih. Nek dikunyah menika nggih sampun sedo Nabi Yunus menika nggih. Tapi tidak, oleh Allah itu supaya dijadikan ibrah, supaya dijadikan pelajaran. Langsung lebet teng perutipun hut menika. Hut menika ikan masuk di sana. Masya Allah, mbok menawi nggih kados semangka nggih Mbah, glundang-glundung menika nggih.
Lundang-lundung iwak mriko melu mawon masyaallah nggih. Masyaallah, tidak tercela. Fajtabahu rabbuhu faja'alahu minas shalihin. Lajeng Gusti Allah milih piyambakipun dan menjadikannya sebagai tiang ingkang soleh, sebagai tiang ingkang baik. Masyaallah nggih. Wa iyyakadul ladzina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dzikra wa yaquluna innahu lamajnun. Wa in yakadul ladzina, dan sungguh orang-orang kafir itu yakadu hampir la yuzliqunaka menggelincirkanmu bi absarihim. Oh ini sajanipun wonten keterangan tentang ain, menggelincirkan dengan mata. Wonten penyakit yang disebut ain. Bapak Ibu pirsa penyakit ain? Ain itu ain ya nun. Ain artosipun ripat. Penyakit itu bisa ditimbulkan dari mata. Di mana? Wonten tiyang ingkang kagum sama seseorang atau benda tertentu, tapi dalam kekagumannya itu ada hasad, ada iri, ada dengki, terus kemudian dia melancarkan lewat penglihatannya itu, mangke orangnya bisa sakit. Niku yang disebut penyakit ain. Kanjeng Nabi ngendika al-ainu haqqun. Penyakit ain itu ada. Penyakit ain itu ada. Ibu-ibu, bapak-bapak, ingkang kagungan putra alit itu jangan sering diposting di medsos. Tiyang menika saged melancarkan ain menika saking tebih dari jauh. Ning wektalipun sampun telas. Bisa melancarkan ain itu dari jauh. Insya Allah kita bahas mawon nggih pekan depan sambil melanjutkan ke ayat surat selanjutnya, surat Al-Ahqaf. Bapak Ibu sekalian yang kula hormati, insya Allah mangke kita bahas surat penyakit ain. Kita pungkasi kanthi wawasan hamdalah lan doa kafaratul majlis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.